Nah, kita dapat hari ini kita dapat 1 poin teman-teman. Nah ini kita dapat dasi merah lagi teman-teman ya. Hari ini kita punya keberuntungan juga. Kita dapat dasi merah. Ini agak lama kita menunggu teman-teman, karena tadi kita waktu pergi memikat udah agak terlambat. Karena kalau sudah terlambat serindiknya sudah mulai menyebar. Tapi akhirnya penantian kita walaupun lama, tapi alhamdulillah kita dapat hasil. Oke teman-teman, saudaraku semua, terima kasih sudah mensupport channel ini. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah dan sukses selalu. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.